Зынгхуысынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн сӕрмагонд хайады уыд гом дуӕртты бон. Ахуырадон центр «Интеллект» ахуыргӕнинӕгтӕн сарӕзтой экскурси. Фӕсивӕдӕн радзырдтой зынгсирвӕзт хуыссынгӕнгӕйӕ квадрокоптерӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕ куыд кусы, уый. Ахӕм мадзӕлттӕ скъоладзаутӕн кӕндзысты ӕппыныдзух. Это, наверное, лучшая станция. Мне очень интересно тут. Тут все такое красивое, интересное. Все хочется потрогать, но нельзя. Я думал, обычные дроны легко управлять, а оказывается, сложно очень управлять ими. Тынг дзӕбӕх хабар. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм. Зын хабар куыд бахауой, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ сӕхи куыд дарой. Машинӕтӕн бацамыдтам, квадрокоптертӕ сын бацамыдтам. Мӕ сывӕллӕттӕ цин кӕнынц, мах та сын зонд амонӕм. Царды мидӕг аргъ бахъӕуы, мӕ не фсӕгты фӕрсчын фыццаг ам сты, фыццаг хатт уынынц ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ хуыздӕр у, цӕмӕй арӕхдӕр нӕм цӕуой, мах сын амонӕм, ӕвдисӕм ӕнцондӕр ӕвзагыл, сӕхи ӕвзагыл, цӕмӕй хуыздӕр бамбарой, ӕмӕ царды пайда кӕной.